Sut ydych chi'n teimlo bydd cryfhau y cysylltiad efo'r urdd yn newid y gystadleuaeth mathemateg? Wel, mae'r gystadleuaeth bodoli ers 32 o flynyddoedd. Mae'r cysylltiad efo'r urdd wedi cryfhau yn raddol. Eleni di tro cynta i ni fod yn ffurfiol yn cyflwyno'r gwobrau i blant ysgol ar y cyd rhwng y Gymdeithas Wyddonol Genedlaethol a'r urdd. A felly heddiw, mae plant yn derbyn tystigrwydd fel hyn, sy'n dangos arwydd y Gymdeithas Wyddonol Genedlaethol ac arwydd yr urdd. A dyma tro cynta i hynny ddigwydd. Dwi'n rhagweld y bydd y cysylltiad hwnnw yn dynhau ac yn cryfhau dros y blynyddoedd i ddod. Mae'n anodd iawn gweld yn union sut bydd hynny'n digwydd. Ond yn sicr mae o'n mynd i lwyddo, dwi'n meddwl, i ddenu mwy a mwy o blant i gystadlu yn y gystadleuaeth i ddechrau. A siŵr o fod mi fydd natur gystadleuaeth hefyd yn gallu newid dros y blynyddoedd wrth i ni chwilio am gyfleoedd eraill i godi ymwybyddiaeth o mathemateg ac i rhoi cyfleoedd i gael hwyl dod y mathemateg i blant ysgol.